Pa 31 Oktoba, siku limene President Profesa Arthur Peter Mutharika adatsekulira nyumba ya malamulo komanso kupereka sona ya momwe dziko lino angaliyendesere. Kumeneku adafotokoza zinthu zochuluka ndipo zina mwa izo kudali kuwalisira mfundo zimene adazigwiritsa ntchito mu nthawi ya kampeni. Kumeneku kudali kusimikizira mtundu wa Malawi komanso aphungu mu nyumba ya malamulo kunena kuti zimene adalankhula mu nthawi ya kampeni sadangozilankhula chabe, komano iye ali wokonzeka kuzikwaniritsa zimenezi. Ndipo ku nyumba imeneyi zinthu zimene profesa adalankhula monga kunali kuwalisira nkhani yakukwezedwa kwa ndalama za thumba lija la CDF limene ndi thumba komwe kumafikira ndalama zachitukuko ma constituency osiyanasiyana. Ndipo kuchokera mbuyomu mu usogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe chakwera thumba limeneli lakhala likulandira ndalama zokwana 220 miliyoni pa chaka chilichonse kuti ayendesere zitukuko za madera osiyanasiyana. Ndipo padakali pano kupyolera mu kampeni imene adachita profesa komanso zimene adakatsimikizira ku nyumba ya malamulo, iwo adafotokoza kuti thumbali ndalama zake azikweza kuchoka pa 220 million kufika pa ndalama zokwana 5 biliyoni, zimene ndi ndalama zochuluka kwambiri kuyerekeza ndi zomwe zinkaperekedwa mbuyomu. Ndipo malingana ndi aphungu a ku nyumba ya malamulo atamva za nkhani iyi adayamikira ganizo la Profesa Arthur Peter Mutharika, ganizo lawo lokweza ndalama za thumba limeneli la CDF. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti ndalama zimene akhali akulandira kumeneku ku CDF zithandizira kuti achite meet ma needs awo m'magawo osiyanasiyana. Ndipo iwo adapitiriza kunena kuti zinthu zambiri zimene zakhala zikuvuta kukwaniritsidwa mu nthawi imene ankalandira ndalama yokwana 220 million ndikuti ulendo uno zithandizira kuti ndalama imene iziperekedwayi izikwanisa kufikira magawo ena osiyanasiyana. Koma ngakhale ma constituency akhala akulandira ndalama zimenezi zokwana 220 million mu ma constituency osiyanasiyana, malingana ndi kafukufuku zapezeka kuti ndalama zimenezi sizimagwirabe ntchito yoyenerera. Ndipo malingana ndi kafukufuku yemwe adachitidwa wapereka mafunso ochuluka kamba kunena kuti kafukufuku iyi akuchita review kapena kuonetsa kunena kuti ama MP ochuluka kumeneku ku thumba la CDF adapezerako njira yoberako ndalama za nkhaninkhani. Ndipo zimenezi zautsa mafunso kamba kunena kuti profesa anena zoti iwo thumba limene lalikweza kuchoka pa 220 million kufika pa 5 billion. Ndipo mafunso omwe anthu ochuluka ali nawo ndionena kuti kodi ndalamazi momwe zachulukiramo tsopano ngati ma MP amakanika kugwiritsa moyenera ndalama zimene zinkaperekedwa mu nthawi yapitayi zomwe zidali 220 million tsopano 5 billion, ndalama zochuluka chonchi ma MP ambiri akhalanso akuba ndalama. Nkhani iyaza kamba kunena kuti ripoti limene latuluka likuonesa kunena kuti anthu ambiri amene akhala kuyimira madera akhala kugwiritsa ntchito thumba la CDF kuti azibera ndalama. Ndipo malingana ndi ripoti likuonesa kuti pa ma project 100% amene adachitidwa plan kuti achitidwe 70% ya ma project wa sidatheke ngakhale mmene mu constituency mumaperekedwa ndalama zimenezi. Ndipo chomwe tingakumbukire ndi chonena kuti ma project amene amapangidwa malingana ndi ndalama zimene zinkaperekedwa mu nthawi imeneyo. Mwachisanzo kukhala ndi 100 kwacha kupanganso budget ya chakudya chokwanira 100 kwacha, andi tisamve ngati kuti ma project amenewa
anakanika 14 ndalama zinachepa. Komano ma project amene tikuwakambawa ndi ma project amene adapangidwa chifukwa ndalama imene ankapasidwa mu nthawi imeneyo idali yokwanira kuyendesera ma project amenewo. Koma tikufotokoza kuti pa 100% ya ma project onse amene adakhala akuchitidwa plan kuti ayendesedwe anthu sadagwiritse bwino ntchito ndalamazi, ndipo 70% ya ma project amenewa adakanika kusirizidwa. Ndipo zifukwa zimene zidachitisa kuti ma project amenewa asasirizidwe ni nkhani monga kusiyiridwa pa njira, komanso nkhani yochita double fund kapena kuti kuchita locate ndalama kawiri ku project imodzi. Project imene ndalama zake zoyambirirazo zinali ndi kuthekera koyimalizisa, koma anthu andalewa amagwiritsa ntchito kumeneku kuchita double fund project, kuyiperekera ndalama kawiri, ndipo izi zimathandizira kuti kusolola kwawo kwa ndalama kukhale kosavuta. Andi chinthu china chimene chili chodabwisa njonena kuti ndalamazi akamazichita double fund sizimakaonekera pa paper limene iwo amasayina kuti ndalama zalowa ku project imeneyi. Tikupasani zitsanzo za ma district amene ma project ake sadayendeko bwino, ndipo zifukwa zake ndi monga kuchita double fund kapena kuti kupereka ndalama ku project zokwana maulendo awiri, komano project yo osasintha kalikonse. Kumeneku kunsanje kudali dongosolo lomanga mpangira hefe post imene cholinga chake chinali kutumikira anthu amene amakhala ku madera akumidzi kwambiri, ndipo project imeneyi budget yake idali ya 14 million, ndipo dongosolo la mpangira hefe post imene idayamba mchaka cha 2017. Koma chodabwisa nchonena kuti kumeneku project inso idalandira ndalama zina zokwana 16 million mu chaka cha 2024. Koma ngakhale zidali chonchi project yo sidasirizidwebe. Ndalama zoyamba zimene zidatumizidwa kumeko zidali zokwana kuyamba komanso kusiriza project, koma zidapezeka kuti project sidasirizidwe, ndipo malo ake mu chaka cha 2024 ndalama zokwana 16 million zidaperekedwa ku project imeneyi. Komano project kufikira pano ndi yosasirizika, ndipo malingana ndi amfumu amene ndi TM Lolo adafotokoza kunena kuti zaka tsopano zadusapo, komano project yo si kupitabe kumapeto. Ndipo tili mboma lomwe la Nsanje kunali dongosolo la Nyamikulongo Teachers House, kumene kudali dongosolo lomanga nyumba za phunzisi zimene ndalama zimene adayerekeza kuti ayendesere project iyi zidali ndalama zokwana 23 million, ndipo project iyi idali yoyeneka kuyamba mchaka chija cha 2017. Koma ndalama ngakhale zidaperekedwa kumeneku, chimene chidachitika nchonena kuti ma project adangomanga nyumbazi nkulekera pa window level, koma nkhani yakufolera ndi zina zotero sidapitirirenso. Koma ndalama zimene zidaperekedwa zidali zokwana kuyendesera project imeneyi. Ndipo project ina inali ya Nyachilenda School Library, dongosolo lofuna kumanga library kumeneku ku Nyachilenda School, ndipo ndalama zomwe zinaperekedwa kuti amangire library imene zidali zokwana 40 million. Koma ngakhale ndalama izi zinali chonchi, komano palibe supervision record iliyonse imene ikuoneka, komanso kulibe progress kapena kuti dongosolo lililonse limene likuoneka. Ndipo nkhani ina ndiyokhuza Ngabu Market Shelter kumanga malo okhalapo anthu mu msika umene wa Ngabu, komanso nkhani ya bridge. Koma kumeneko nkhani ya dongosolo limene ili ngakhale kudapita ndalama palibe chilichonse cha dongosolo chaoneka kuti chachitikapo. Ndipo nkhani ina idali yokhuza kumanga kitchen pa school imene ya Nthangazi, komanso kumanga Mwale School block, kumanga block imodzi pamenepo pa Mwale School imene mu malipoti imaonesera kuti chilichonse chidatheka, koma kupita kukaona pamalopo palibe chilichonse chomwe chidachitika. Ndipo anthu ozungulira madera amenewa akhala akuchita accuse kapena kudandaulira amene ndi ma council officials komanso ma MP amadera amenewa posasamala nkhani zimenezi maka posaonesesa kuti ma update azochitikazi zili motani. Nkhani ina ndiyokhuza kudowa kumeneku dowa nkhani yake ndiyokhuza basale imene idali yopita kwa ana ovutikisisa
ya amene ndi ophunzira mskulu zosiyana-siyana koma kumeneku kudowa. Andi kumeneku chodabwitsa ndi chonena kuti ana kuti apeze basari imeneyi amalipiritsidwa form pa mtengo wa 60,000 kwacha. Amagulisa form kuti munthu upezeke ndi form ya momwe ungalemberere kuti upeze nawo basari amakulipirisa 60,000. Andi investigation itachitika zapezeka kunena kuti basari imene inkanena kuti ikutenga wana ili ndi ngongole zokwana 60 million zimene sadazipereke kumeneko ku skulu, ndipo atakaona pa list ya ma beneficiaries omwe MP list yawo imaonesera kuti akuthandiza kupita ku skulu mu register anawo sakupezeka. Mwanjira ina anawo skulu adayimisidwa chifukwa chona zoti ndalama kumeneku sizimaperekedwa. So funso ngomati ndalama zimaperekedwa za thumba la CDF kuti zithandizira madera osiyanasiyana, komano zikupezeka kuti ndalama zonso sizikugwira ntchito m'malo omwe zimeneka kugwiramo ntchito. Ndipo funso ngomati ndalamazi anthu amazipitisa kuti. Ndipo nkhani ina kumene kunso kudowa ndi nkhani yonena kuti ripoti likuonesanso kuti pali malo ena omwe adagudwa kumponera amene ndi 22 million amene cholinga chake chidali kumanga sports stadium, komano ngakhale malowa adagulidwa koma ndi limodzi mwa zimene zidachitika popanda kuchitidwa list, sichidayikidwe pa mndandanda wazochitika cha pa DDP kapena kuti district development plan, and izi zidangochitika opanda kusata dongosolo lililonse kuti agule malo amenewa. Andi malipoti akuonesa kunena kuti ADC sikuziwapo za nkhani imeneyi, ndipo chinthu china nchonena kuti ngakhale malowa adali amtengo wa 22 million, ndalama zokwana 16 million ndi zimene zidaperekedwa kwa yemwe ankagulisa, ndipo ndalama zosala 6 million padakali pano sizikuziwika kuti zinayenda bwanji. Andi ma sources apezanso kunena kuti malo padakali pano akumachitidwa lenti ndi MP wadera limeneli kuchitirapo ulimi. So taonani malo aboma mmene akuyendeseredwa ndi momwe akugwirisidwira ntchito. Nkhani ina ndi nkhani yakumzimba kumeneku ndalama zankhaninkhani zidagwirisidwanso ntchito mosasamala. Nkhani yakumeneku ndionera kuti panali dongosolo lofuna kumanga nyumba ya apeya imene imachita cost ndalama zokwana 23 million, budget yake inali ya 23 million, koma pa ndalama zimenezi ndalama zomwe zidagwirisidwa ntchito ndi 19 million. Andi ndizomvetsa chisoni kunena kuti ngakhale ndalama zonsezi zidagwira ntchito, nyumbazi zili pa slab level, sizidalisenso pamenepo and sizidafike nkomwe pa window level, koma zili pa slab level, koma ndalama zimene zagwira kale ntchito ndi 19 million pa nyumba zimene project yake inali yoti igwirisidwe ntchito ndalama yokwana 23 million. So ndalama zimene ngati zimene zasala 4 million komanso ndi zimene sizikudziwika momwe zizayendera. So palinso nkhani yakasongolo bridge imene idasiyidwanso malere imene inso ndalama zake zidadyedwa. Nkhani ina ndi ya bursary scheme kumene ku south kunzimba south east and south west kumene ndalama zokwana 16.5 million zidaperekedwa kwa ophunzira 65, koma ena mwa osalawo adapezeka kuti sadalandire support iliyonse. Ngakhale ndalama zimatuluka kumeneko ku thumba la CDF, koma ndalama zikuonesa kuti sizimakafikira omwe zimeneka kuwafikira, ndipo mafunso ndionena kuti ndalama zimenezi zimayenda motani. So malingana ndi zimene takupasirani zakhala zikuoneka kuti ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti ndalama zankhaninkhani zakhala zikubedwa kuzera munjira zosiyanasiyana zimene anthu amagwiritsa ntchito ngati akufuna athandizire azinzawo. So tikukamba kuti boma lakweza ndalama zimene azipereka kwa amenewa ma MPs kuzera ku thumba lija la CDF. Yes, kuzera ku thumba lija la CDF zimene zikhale zikugwira ntchito pa ntchito zotukula madera osiyanasiyana, ndipo ndalama tikunena kuti ndi 5 billion. Koma ngati utambwali umachitika pa ndalama zokwana 220 million, what about ku ndalama zokwana 5 billion? Ndikukhulupirira kuti anthu afika potasisisa. Timve maganizo anu through comment section. Zambava zimene zimabwera kudera lathu kutipeperesa
kena kuti kayika mboma nkumakatiberanso. So maganizo anu ndi amene tikuwafuna timve za momwe mwayonera video iyi komanso mchitidwe wa anthu amene amati ndi otitumikirawo. Yo mvideo mtsiku la lero munali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikhala kukonzerani pano pa Samavita YouTube channel. Bye.